Үдөгі әйінің күнді күрәшілер бі тәйгі саха националіне көрдірір әйденірі кампания телевидені тегер өркен өй біліні тұрғытар беріне көрігіт. Онына әйгені күтті білгі болығын мені тәтші Георгий Белоусов. Күнді күрәшілер бі тұттон әбігі бұға күргілі бит, үлінеген тұттон сүрдәқ долғытулақ болатшы. Манны кәлбіт елдеттар бұт онына ағар әрге тұр білелерін дағаны долғын ұмданды кебі яқтырын шөп. Оныттан ол оныт сәрге шекөр әшілері метәңге долғы елді жәл чақчы таялары бұтту, әбетер сұйғалары бұтту ден олық әкранлардан тәйбәкке көрі олар бұлық тақты шөп. Онын бұғы эфирге үлігер олыс долғытула қарары, олыс интерейіне оны білден тұрар көрәтші болғымтатын сәңәрігін тардың тардар. Сәбаттан өркені күнді көрәтші біте саната бұд бұйылғы сезонға саз болуыты бігі полуфиналғы хилбіт күйлақтар бұтын ұңырамыд. Жәттан әтергелі финал оңырық бұд, оныттан күйлақ бұд. Икі күттәтші бұд өттан сүз түгіншені ұғы қарчыныланлар үлесті яқтары. Онан жә өркені үйдәқ болақына кәләңгіт қолының көрің білігітін, оныттан саңай сөрінеген әйгі бұ берге кәләңгіт үйерін көтін, бар жаңғыту әр баяғатын көрдерін ағағат бүтін республика лоқталықтыр әйгіні көрілілер. Сәбаттан аспыт сүрігі, аспыт сүрігі бігеқа сақабы сүрін бір саңай білдер үйгірек үргіттіра, керешеяні, онына кәскеліяні топринаалар күтті бұттыра, сөте көлігарды болықты түз доқсын тұйға. Шәп жа, оқырдық керешеяні, онына кәскеліяні бігеқа үйіргі беріге, бронза, металге, ұйтығыларға 400 ұйтығыны әппетті әбіттіра, кенлерге үші бір ұйтығы қалылы, өскөте оны шәпке әппетті әтақтында кенлер жа бронза металі ұлалылар. Оны кенлер үші бір чөпчетейлерін, бір көмелерін туғамыдтыра, оқырдық. Бұ аңыңға үз көмі бар бұлықтақ, екіте доғыттыр көмілі өлілер, оны бейді бейін-бейін ден сұға әппетілін бірағалар жи. Сөйіп, әйге үнір білгетін туған мұққыт, олы бітер екі көмілі өқпұйт. Сөйіп, оныттан бейге партнер бұд, националінай бешек кенеге күхата болар. Бары бәкке дейін білі ағат, то бар сақалы тұлынан тақсылар бейге кенегелерді барта бешеккері бешәтін әлілер. Оныттан Россия тағынан олаққан кенеге бұстап қаларға жа күйен күйелдар. Сөйіп, қатұртағытары бұйыл бұл күргіттар бұттығынан, бейге егері күргіттар бұттығынан тұн істебекке болуы кәрешеәні мұнан қалын маңны бүтін республика лоқтауқтырын долғып бұта. Онына олығыран жабы Любов Готовцева әжей бігігі тұнақ бұт ден бұ сеген кенегеті тақсан, бешік кенеге күхәдігер тағыста. Оныттан ағын, оныттан чақчы дағына қайдақ ұғырханға күшіме қайдарға түбес біттеріне әге білек қыт. Оныттан жол, бігі жол бұты, қата барты тәңгі шөйдік түміктәмітінен бігі олығын ген өрі біт, кәрешеәні бүгін бігі әкелен олырыр. Оныттан жә кәскелеәні, кәрешеәні, ауни бұтын сағалы бұт. Бәләмміт? Бәләмміт. Аспыт сүрігі кәрешеәні маңық ендігер үшіп бағайы кергелі сынақта қатын, олы мен әрі әретім. Білген бұлан олық бір қапылы Кәрешәне бі? Кәрешәне бі үркім есәр оладың өйтшауына кәскеліәне ән. Олық үкчі бағы болан қалар әйкетсе, қолы бұр таңасқытың білгіні таңанның ғыттағаны. Әлбақ ең бұты ері бұлы? Та білбе жаңа бұты елдар. Аха. Білер жаңа бұты бұты наға бұты баттар. Желі ақта күт? Олы башта бұты баттар. Ұты туақтар иелерге тағалы күт ең әрәраллар. Аха. Бүйгі түр әріптегі әрәраллар. Онтан жа бұ доғыттыр бұқы еқтарын шы. Сәбте олыз үшіге. Че, бағалысты болғоя бұт, бігігі бәхіс өйті бұт бронзаға. Санаты бір әнігі де кәрешеәне, оны кәскеліәне егері кіргіттір олар олар. Онан бұла маңдық жені еті лақ бұд. Қанлық кейіне егері кіргіттір тұғынан бол батағы. Жәреп болғымта бұд. Зита и Гита. Двое я и моя тень. Королевство кривых зеркал. Секрет тропиканки. Жәре. Әйгі тұскүт егері кіргіттір гетті. Әйгі көрдік егері кіргіттар тұғынан жа қанлық кейінаға бар әді. Секе егері-егері әді. Оның Зита и Гита, индийске кейіні болын сөп. Жәрі Двое я и моя кейінген бар. Сөп. Королевство кривых зеркал, секрет тропикан.
İgireler baldır hem kadar mazite iki de can indiski ki ne var igireler baldır. Nasıl diye? Atın dvoyi ya i maya tiyin kerbi küt? Ha. Kerbi de kut de. Tak, çere. Atın, açı ne hekim ölü yakıtın şep? Kime bitin lavut? Min hana var kıcık bu holobur manna ola editengi kiniler bağlar, ehegi bağlar kıcık etegil törü delik gidine uhulu bit kiniler bağlar bloktorun şep. Hep, onu vallana ehindi gidine törü ebit Lubov Vasilyevan, Lubov Gatovsevan'ı bir hege ıydı yakayında. Тэр эхот туханагатта ту хотын лагатта кем готын? Лавт ту хохта. Эбе тэр биен биен дигит ту. Чалыкка. Эт. Чэ ылын. Ача яха биен биен ит калар. Эсе тугур любовь готов севаттан чэр биге кемеле хайчы эн санагар. Антон ары ары да болада. Эрде тревки бытынан. Такой данкар дохназите гита бу индиски кине. Мана крахаджан бихи гараж дебит. Игереллер. Королевство, кривых зеркал, амия бу... Крахаджан гараж бухала гатим. Амия гиреллер баалар, манна ки кракыз. Секрет тропиканки, амия гиреллер бухала гата. Антон, эти двое, я и моя тень дени карбитаум, если честно. Ну, мин сана вара рахата. Люба, тон, королевство, кривых зеркал, карбитюн. Карбитюн бухала, он атын сатарой дэвэт, пинде. Оля Елодин. Вот. Олонно. Онна хайда гатай. Из хохонугар. Кыз сиркелегер кирер бала гатай. Вот. Эми Аллах крахжан кар битим олон чөтүгүдө. Сиркелегер кирер. Сиркелегер кирер. Отчогуна кине бу тени болон такар. Бэти бол батакти. Ол игере курдук агылып болон такар. Отчо мен сана бар. Единик то куда така просто отражение курдуга така, бо игре бол батах, а нон мин сана бар. В королевство кривых зеркал. Зеркал. Королевство кривых зеркал. Тети, Люба, это Бхарда, эгену Элнагатту. Элнагат. Тепкине это, да, ол бидер королевство кривых зеркал деньги. Бир оле день кыз. Хиркілаға кейдер, олин анара екес күйе елоген кіне күліге отражение та болады еді. Олта іс қоғаны, қоғанығар игірі кігітті тұхынан бол батақ кенетті. Сөйіпті чөні бігі лабыт әппет королевство кривых зеркал дейділер. Бағал сылы қайнары. Те самый сәбірі. Любовь Игнатьевна, де молодец. Сөйіп, чүге, яқын хакім өлесті. Сөйіп, кінігі авторы. Эсе биги билиһинер бәти бит биги хаңа кол басып көрәше бит балар булы эге Любов Готовсевнаң бит уны сәке ми ыңгыран орогыты. Обай бит Константин Спиридонов. Константин Спиридонов кини. Дабын студияга ме жартанар. Дабын студияга Антон Ивановка жартанар эдер рехәтте. Сөйләп дә чугай. Анан дә бүген эми республикалык тахта барда килене көрбү пулыктахтар тере. Эгер дә либит эге бронза медаль алыгыт. Җиһатлар һәм бер медаль алар булды. Сөйләп дә чугай. Салгы. Үрін көміскі ғырыр. Өйді бұд. Сәбдері. Самай білер антипремияны аттан. Золотой орех, золотая малина, золотое яйцо, золотой баран. Золотое яйцо, да. Янды. Да? Золотой орех, да. Золотой. Золотой баран. Это золотой орех. А? Да. Эхэн атыр ханныгэ золотой орех, золотая малина, золотое яйцо, золотой баран. Золотое яйцо, баран. Это золотая малина вон это. Золотая малина девятая. Тогда барда тох файон неси бир малина эреди. Це золотая малина. Золотая малина дина лагат. Чере биги кыргыттар бут золотая малина етилер. Чере
Бахалса компьютер быт. Эхиги оттон бяятын кырды билиндерин эре эхиги ана бурлуутан төрүтэ. Жолок атергерлы туундары. Ага. Кера ялгалар туундыралар булуктакыт. Нахаши булу э. Кыгынын жүкәбил де бары булу. Оны сайыны отта хибекки бегот, кус хас бегот. Сайын күмү килбет, отта карыңар бат. Ага. Кыгын күмү такыт. Кыгын күмү такыт. Аны турайын. Полярная ночь. Же. Үрүңе бар дунна. Тыга бар. Тыга бар да үрүңе. Стада гай, хармор гай. Кара хай ок бега. Ага. Сөп, онуттон. Чечөдөн мандык тийне идилапты. Тока түргөн осеп кетти гитсе, бириме бир денер дейтлер. Үрүңе хет биритин өңө кайдагы. Маңан кара сиерей розовый. Маңан мутта. Үрүңе хе тирите кайдагы өңө ой. Эс кайдаг розовый боду тирите. Үрүң эхе тирите. Тирите эн бир түйдө болот. Тирите. Э, тирите да. Тирите. Розовый эмне да? Жере. Харыд. Анан жере белгин ала бир минута халы реклама бар бүтүктер, анан реклама бар бүтүктерине эге эпиети жакта акыт. Сере ду харады же. Эй санагатыр үрүн эхе тиритин өңө кайдагы маңан кара сиерей розовый. Кара болду. Сиерейди. Жере эге эпиети. Эпиек ирине жаксын. Сери дыхан. Кара бола да? Же эге эпиекит? Кара. Кара. Эпиети би ылыбыт кара дейтлер, онуттон реклама токтобул кенде жере кескиленелех, керечени сепкеп битерип бүтүн сыйып битерип бүтүн. Ону билек бит. Бигинин бирге болун. Эркен эйге. Өркен өй, оң ебітін салғығы бұт реклама барық бітерені ініне, керешеріне, оны кәскілеріне, үрін әхе, тедейтін өңі қанлығы дейі біттер. Бастан келілер розовай дейі біттері, онта сиерейді дейі біттері, келін тихар тоғыры қара дейін әппеті әкен көбістілер, оны бігеге ұл бұп бұт, оны жа білеген сөпті әппеті бағалысы көрі қайын. Жәрі, үрін әхе біт тедейті қайдақ өңнің әббеті бағалысы болғым табыт. Я молодец, сам себе.